สวัสดีครับผมอาจารย์ไบรอันนะครับของมกรุงเทพธนบุรีพร้อมยังครับ Are you ready? Afternoon. Are you Mr. Davidson? Nuria and Akiko. Okay. So this subject is about business. No, it's not correct. สวัสดีครับ and good afternoon. Welcome back again for my class. This is Achan Brian from Bangkok Thonburi University.For the subject MPA101, it's about political science. Okay, so yes, it's very hot outside, and but I'm sorry, I think it's going to rain. You know, it looked like it's going to rain. Like it was very dark when I came here. So maybe when I go out again, it starts going to rain. I'm not sure, but it thinks like มันกันฝนตกนะเป็นมืดๆเลย and the wind was blowing when I came from my international building to here.Yes, we just got another maybe two weeks. Yes, and then BTU will close for summer from midsummer break for the winter break. Like in Europe, we say winter, but in Thailand it's like midsummer break. So final exams are on 25th of September up to the 30th of this month of September, and then.From 1st of October to 31st of October is a long holiday. I'll miss my kids. Nobody in school, you know, very near mark, and I don't like it. So boring when my students are not there. I like to see them there. It's so nice to have them talking there, but yeah, they're going. So I'll see them back in November, and then we are planning some little things for. We're having a drawing contest, Wattloop for my students.So yeah, trying to make it happy for them. Okay, so welcome back again, please, to my class MPA101. Okay, all right. So yesterday, Mawani, we were studying about others. Okay, and before that we did though, although, until, and by. Okay, so.Until, like wait until the prepositions of time. I'm waiting until it's 5 o'clock to go home. By the time it's 5 o'clock, I'll be going home. Okay, until ka by. Okay, we did it yesterday. จำได้ไหม until means ถึง like you say I will work until I can work very well. Okay, or for example, when a boyfriend tells a girl, I will love you until I die. Yes, รักเธอถึงฉันตาย Okay, all right. Okay, so yes, it's right. Yeah, I'm not sure how many people keep up to that promise. สัญญาถึง Okay, I will love you till I die. Okay, yes, or I love you till the sun stops shining.Yeah, me time expressions, me year, okay? If you have a boyfriend, you can say, or you have a girlfriend, tell her, okay, I love you until I die. I love you until the sun stops shining. Okay, all right. Okay, so that's where you use until and by. Okay, so we did this yesterday, okay? Until ka by, okay? And today we are going to do another.And other. Okay, when do we put another and when do we put other? Another. Brian alone. Teacher Brian alone. And there are like 4 chocolates on the table. Me chocolates, see 4 chocolates on the table. Teacher Brian eat 1 chocolate and say, wow, อร่อยมาก Have another. กินอีกหนึ่ง อันนี้เรียกว่า another.Okay, and when do we use the other? Like Brian is here and say Nushanat is there. Okay, Brian takes 1 chocolate, Nushanat takes the other. And it means แบ่งกันกิน อันนี้เรียกว่า other. Brian กินหนึ่ง Nushanat กินอีกหนึ่ง อันนี้เป็น other. Or Brian drive 1 car, Nushanat drive the other.เข้าใจไหมครับ Okay, like that. Okay, so the other and another. So
I gave you some homework บอกว่าทำการบ้าน page number 111 okay page 111 okay I have been to New Zealand Australia and many other countries A มีฉันไปเที่ยวมาแล้ว New Zealand Australia and many other countries เป็นประเทศอื่นๆก็ไปมาแล้ว so number one เป็น A number two where is the other shoe where is the other shoe there's only one on the shoe rack where is the other shoe ลองขออีกหนึ่งไปไหน where is the other shoe A เหมือนกัน where is the other shoe okay number three I have talked to Josh and Sarah but I haven't talked to the others to the oh no sorry me other students me as meอยู่แล้ว I have talked to Josh and Sarah but I haven't talked to the other students C cat สมมุติว่า supposing okay the other ชายท่อนไหน the dog ชายท่อนไหน I have talked to Josh and Sarah but I haven't talked to the others the others represent the other student รวมกันไม่ต้องพูด the other students ไม่ต้องพูด the others I พูดไปแล้วพูด the others คืออะไร the others มีนักเรียนอื่นๆ but แต่ว่าตอนนี้ the students yet มีอยู่แล้ว and students มีพหูพจน์ s มีอยู่แล้ว I have talked to Josh and Sarah but I haven't talked to the other students yet yet เป็นปฏิเสธ yet มียังเลย yet ใช้กับ present perfect present perfect คืออะไร I you we they haven't แล้วก็ yet ปฏิเสธ I haven't had my lunch yet I haven't seen this movie yet I haven't gone to Central Salaya yet อันนี้เรียกว่า yet yet เป็นคำศัพท์ใช้กับ present perfect คำถามกับปฏิเสธด้วย Have you seen this movie yet Have you แล้วก็ see saw seen verb ศัพท์ Have you gone to Central Westgate yet Go and gone แล้วก็ you are you we they ต้องใช้ have he she it ต้องใช้ has has บวก verb ศัพท์เข้าใจไหมครับ so yet ที่เป็นคำศัพท์ใช้กับปฏิเสธกับคำถามปฏิเสธกับคำถามต้องใช้ yet Have you opened your book yet No I haven't done my homework yet ยังไม่ได้ทำการบ้านเลย Copy from someone ใช่ไหม Yes don't worry ที่จะไม่เห็นเลยโอเคต่อไป so yet เข้าใจแล้วใช่ไหม yet ใช้กับ present perfect คำถามกับปฏิเสธ Has it started raining yet ฝนตกเริ่มฝนตกยัง No it hasn't started raining yet อันนี้เป็นปฏิเสธ No ยังเลยยังไม่ฝนตกถามว่าฝนตกยังบอกว่ายังเลยนะกำลังจะมา you know ฝนตกก็เป็นตลกเนอะใช่ไหม The rain is sometimes very funny เนอะชอบตกประมาณ5 โมงเย็นเวลาทุกคนกลับบ้านเลยหรือตกตอนเช้าเลยเวลาทุกคนไปทำงานอ้าว why does it rain ทำไมเป็นฝนตกเป็นตอนเช้ากับตอนเย็นทำไมกลางวันไม่ตกตอนกลางคืนก็ไม่ตก In the morning it starts raining around 6 o'clock when you're going to work so you're wet and the traffic is bad and starts raining in the evening at 5 o'clock when you're going home and again traffic is bad you're stuck in the traffic understand so at least you don't mind ไม่มีปัญหาเวลากลับบ้านฝนตกเปียกกลับบ้านได้ but when you're coming in the morning like you're gonna motorcycle ขับ motorcycle and you're wet again and then ไม่สบาย and sick ตลก okay number 4 question number 4 okay he has 2 brothers one is tall and handsome wow หล่อมาก
and the other is short and unattractive มี brother อีกหนึ่งเป็นสูงแล้วก็เป็นหล่อมากแล้วก็ brother อีกหนึ่งเป็นตัวเตี้ยไม่ handsome เลยเป็นไม่หล่อเลย not unattractive means not beauty not handsome ไม่ใช่ beautiful ไม่ได้ okay so he has two brothers one is tall and handsome and the other the dog is short and unattractive number 5 ask me questions if you want I know all the answers ask me another question one more เพิ่มอีก question I บอกว่า answer ได้หมดเลย ask me another question if you want I know all the answers ฉันจำได้ answer หมดเลยคำถามเลยมาเลยไม่กลัวเลยโอเค number 6 some people voted yes some people voted no and the others didn't vote แล้วก็อื่นบอกว่าไม่ได้เลือกตั้งเลย some people say ใช่ได้ some people said ไม่เอา another บอกว่าไม่เอาก็ไม่เอาก็ไม่เอาเงียบเลยไม่ได้พูด didn't vote ไม่ได้เลือกตั้ง number 7 forget about this now มันก็เริ่มเลย forget it ไม่ต้องทะเลาะกันไม่ต้องพูดมาก finish เรื่องนี้ไม่อยากพูด forget about this now we have other problems see cat we have other problems มีเป็นอะไรเยอะๆอันนี้ไม่เอาเลยไม่ต้องคุยเลยจบแล้ว finish อันนี้เรื่องนึงไม่ต้องคุยเลยไม่ต้องพูดมากพอพูดก็ทะเลาะกัน so he said we have so many problems forget about this now เริ่มเลย this one we have other problems มีปัญหาอื่นต้องเคลียร์ก่อนอันนี้ไม่เอาแล้ว number 8 the police caught the two of the 4 prisoners who escaped and they're looking for the others the dog เหมือนกัน mean the police จับได้4 คนที่หนีไปเรือเยอะมากหนีไปหมดแล้ว so the police got there are 4 sorry มีทั้งหมดมี4 คนที่หนีไปจับได้2เรือ2อีก on the run the police got 2 of the 4 prisoners mean ที่กุบนักกุบ in the sea จับได้แล้วก็เก็บ in the jail the police got 2 of the 4 prisoners who escaped and they are looking for the others okay number 9 can I ask you for another favor I promise this will be the last one บอกว่าอีกเรื่องหนึ่งช่วยได้ไหมสุดท้ายเลยไม่เอาอีกนะแค่นี้ก็พอ last สุดท้าย can I ask you for another favor favor มีช่วยอะไรมีอีกได้ไหมอีกหนึ่ง okay number 10 ขอบคุณนะครับ thanks these are some of the books I lent you but where are the other ones บอกว่าขอบคุณที่อยู่ขึ้นไปบุกแล้วแต่ว่าอีกเรืออยู่ไหนยังไม่ครบเลย where are the other ones อีกหนึ่งไปไหนOkay means I ให้ you book เยอะๆแล้ว now you ขึ้นให้ไม่นิดเดียวเองเรือที่อยู่ไหน Okay finish Okay let's go to unit 12 บทที่12Okay politics in the UK นะเป็นนักการเมืองอยู่ที่อังกฤษ UK means United Kingdom ทำไมได้เรียกว่า United Kingdom you know England has got 3 names England mean เป็นชื่อเป็น3 UK Great Britain and England okay now
Okay, now, you know, UK has got very famous politics. UK, America, these countries have got in politics tip in Samkhan, very important because these countries were involved in the World War, Songkram Lob Nung, Songkram Lob Song, and many other issues had taken place there. In Asia, at least, we were much quieter. ไม่มีปัญหาเยอะมากแต่ว่า UK France Germany America Austria had big time problems. They were in the war สงครามโลก1กับ2 It was because the war was fought there. So many people have died. Okay, now if you look at the picture, what can you see there, Henalai? You can see the clock tower, Big Ben. Okay, now let's go. Look at the picture. It's a big clock tower in London, and you can hear it everywhere. There are houses of parliament. That's the Thames River Thames that flows. You know, in the beginning, people used to sail down on chuck boats. You know, like chuck boat, tuk like that. The boats used to go like a big fan. But nowadays, you have the modern ships that flow there. Okay. Now, when you read this chapter, you will have identified the characteristics of politics in the UK. In the UK, politics are very important. Then, explain the meaning of vocabulary concerning politics. And then, miคำศัพท์ด้วย about politics. Okay. Now, page 114 ครับ. First, reading comprehension ต้องอ่านหนังสืออ่าน the story แต่ว่า before that มีคำศัพท์ด้วย ballot paper. And what is ballot paper? Ballot paper means, you know, เวลาไปอยู่เลือกตั้งใช่ไหมมีกระดาษ have a กระดาษ you know, they give you a paper, and on the paper มี the candidate มี the people and the number แล้วก็มีรูปของอยู่อยากได้เป็นเลือกตั้ง and they put ink on your finger. I mean, I don't know in Thailand, but in Europe they do that. They put a kind of a stamp first, stamp on your nail, so that you cannot cheat, because that ink doesn't come out. Ink dry ไม่มาออกมานะประมาณ 3-4 วัน 3-4 days the ink doesn't go. So because some people, you know, in the past they used to cheat. Okay, supposing they like Teacher Brian to be the member of parliament อยากได้เป็น Teacher Brian. So what they used to do สมัยก่อนนะมาเรียบคลองทวีวัฒนะเลิกตั้งแล้วก็นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปสลายาเลิกตั้งที่นู่นแล้วก็สลายเสร็จแล้วไปนครปฐมเลิกตั้งนครปฐมเสร็จแล้วก็ไปวัดไร่ขิง so they used to go to 3-4 places เลิกตั้งแล้วก็มา and nobody knew ไม่มีใครรู้คนนี้ทำแบบนั้นNow, they put ink on your paper, on your nail. I don't know which nail they put in Thailand, but in Europe they put an ink here. They put like a color, you know, tamlep like the color. It's a black ink, and that ink ออกไม่ได้ It's ติดประมาณ long time. Okay. So and then.You go in and then they give you a paper, ballot paper, กระดาษที่มีรูปแล้วก็มี number of the candidate, and then you got to take a stamp and put the stamp there and fold the paper and drop it in the ballot box. But in Europe it's not like that. In Europe they don't stamp. They put ink here and then you go there, have an ink pad. You got to put your finger like that and put your finger there because they need your license. They need your lines of the finger.Because they should know that this is you. Okay, so they make you put your finger on the ink pad and then they put it there.
because they need to look whether you are the person, whether you เป็นเรื่องจริง because they don't want you to do it again. Okay, that's called ballot paper. Then ballot box, I told you, it's a box where you fold the ballot paper and put it into the box, and then the box is full, then it goes for counting byนับ. Okay, then come coalition. Coalition means, okay, now supposing there is party A and party B. Okay, like party A ได้ชนะ150 party B ได้ชนะประมาณ70%. Okay, so what happens is they need to, supposing to be the winning party ถ้าอยู่อยากได้ชนะต้องมีประมาณ200 member ถ้าไม่มี200 you มี150 so you ต้องรับ50 from another party, so A and B มารวมกันมา join together, and that we call coalition government because they don't have majority ไม่มี. Okay, then constituency means the area from where you come. ไม่ใช่ constitution นะ constitution เป็นรัฐธรรมนูญ อันนี้ constituency means like where are you from มาจากอำเภออะไร number อะไรอำเภอ participate means มาเข้าร่วมมาทุกคนมา join together to everybody come together and join the elections. อันนี้เรียกว่า participate. Saying means พูดอยู่ speaking. Okay, so again please ตาม teacher แล้วก็ออกเสียงด้วย ballot paper. Okay, เอาใหม่นะอีกรอบหนึ่ง ballot paper. Number 2, ballot box. Next one, coalition. Next word, constituency. Okay, next one, participate. Okay, let's read again. Okay, ballot paper, ballot box, coalition, constituency, participate, saying. Okay, let's start. The United Kingdom is a constitutional monarchy. What is a constitutional monarchy? Constitutional monarchy means we have Nai Luang and we have the government too together. That's called coalition. Okay, which means that the queen is the head of the state. Yeah, the queen in Thailand is the King Rama the 10th, but does not actively participate in politics. But the queen never ไม่ได้ยุ่งกับรัฐศาสตร์นักการเมืองไม่ได้รู้ she is the head. The government has to ask her many questions, but she never says yes or no. Okay, now
The British people vote for the members of the parliament who make the laws and run the country for the Queen. So it's like democracy. Democracy คืออะไร for the government, of the government, by the government. This definition was given to the world by Abraham Lincoln. And Abraham Lincoln was a very poor boy. He had no money to sit at home and read books. So he used to sit outside on the road บนถนนมีฝายแล้วก็นั่ง and อ่านหนังสือ and he became the president of the United States of America. Okay, continue. The Queen signs all the laws passed by the politicians, but she does not have any responsibility for saying what law should be about. So she เวลาเป็นทำกฎหมาย she เซ็นชื่อเลยแต่ว่า she don't take part in the politics. she ไม่ได้ยุ่งกับนักการเมือง she stays alone in her palace and works there, do some work. She does charity work. She go to do like ช่วยใครเป็นไม่มีตังค์ something like that. She's good. Okay. อีกรอบหนึ่งนะ so the United Kingdoms have a constitutional monarchy มีนายหลวงแล้วก็มีรัฐธรรมนูญด้วย the Queen ไม่เคยมา join in the politics แต่ว่า anything ต้องเซ็นชื่อต้อง Queen ต้องเซ็นชื่อด้วยนายกรัฐมนตรีไม่มี he don't have power. Okay. The political leader of the UK is the Prime Minister, also called the PM. Same Thailand. We have a Prime Minister and we have Ratha Thammanun too. Okay. This person is the leader of the political party which has the most seats in the House of in the House of Commons. So he's saying he is the Prime Minister, ben Huana of the party. And you have to sit in the House of Commons, by Nang, in the House of Commons. Normally in the UK there is only one party with a majority. Only UK so okay. So in Europe have only one party. The majority of the party เข้าไปได้เลย This means that more than half of the seats from the government for running the country. You should have มากกว่า 50% ชนะถ้าอยู่ได้ 50% โอเคเริ่มเลยมาเลย take care of the country เลยถ้าอยู่ไม่มีทำอะไรก็ไม่ได้ you can't. Sometimes if one party does not have enough seats to form it legally, it will need to form a coalition. Okay. Sometimes if one party does not have enough seats in the form of government, it will need to form a coalition with another party. They will run the country together. Okay. Now, if the party ที่เป็นเลือกตั้งชนะแล้วถ้า they ไม่มี 50% they cannot rule the country ไม่ได้นะต้อง take care the country ไม่ได้ต้องมี 50% up ถ้าไม่มี 50% then they have to เรียก the opposition party แล้วก็มารวมกัน and make a coalition government. Sometimes it's good, sometimes it's bad. Because remember, when there is a ruling party, there'll always be the opposition party. Because the opposition party checks on the government. ทำอะไรผิดไหมปุ๊บเลยมาแล้วก็โดนเลย
So the coalition party is like members of 2-3 parliaments. Okay, continue. Now, the UK is divided into many different constituencies, and each constituency is represented by one member of the parliament. So they have constituencies like same Thailand, Thavivatana, Pechkasem, Bang Bo Thong, like that. Each one constituency like a Pechkasem มีเป็น number อีกหนึ่งมีเป็นคุณเป็นเลือกตั้งอยู่ที่นู่น Thavivatana have a member, Salaya have a member, Bang Lane have a number, everywhere there'll be a member, and he has got a number, and you don't follow the number. Who is the number? He pen. Okay. Nearly all the MPs in the UK belong to a political party, and Tukun mean political party. Like Thailand have a political party. In UK we have the Congress and the Labour Party. In Thailand we have Prachatipat and Pheu Thai. If I'm not quite wrong, okay, there are 2 parties, but there are more. I'm not sure. Okay. The 2 biggest parties are the Conservative and the Labour Party. So the Labour and the Conservative Party, they are the 2 parties. So they have been there, Conservative and the Labour Party have been there, oh my God, long time. Since the time of Churchill, the Churchill, and they were famous politicians who ruled England so many years ago. Churchill belonged to the Conservative or the Labour Party. There are then several smaller parties. Like me, been small, but they are not so powerful. Like very powerful, like in India it's the Congress and the BJP, Bharatiya Janata Party, and the Congress Party of India. Now, so they are the 2 parties. Like every country has got 2-3 parties. Okay, as the Liberal Democrats, Green Party, UK Independence, which means they are not linked to any party. These are small parties, they're not very powerful, like small. So sometimes the government may call them to form a coalition, like don't have enough quorum, ถ้าไม่พอ then you have to เรียก somebody from outside. Normally there are elections every 5 years in UK, so every 5 years they have elections. ทุก 5 ปีต้องมีเลือกตั้งใหม่ The polling day is normally a Thursday, where there is an election. Polling stations are set up around the country, so everyone can go and vote. So in UK when เลือกตั้งเป็นวันพฤหัส because everybody ต้องไปทำงานต้องบางคำtheyต้องลาออกlike no they have to ลา1 วัน if you don't have a holiday and then go for election. Everywhere there are polling station มีบูธทุกที่เลย Everyone who is in the electoral roll register has 1 vote. So ทุกคนต้องมี register your name ต้องมีชื่อของ Brian ไม่มีเลยเพราะว่า Brian ไม่ได้เลือกตั้งประมาณ 3-4 times, maybe 4 times. So ตอนนี้ Brian, I don't have citizenship. My citizenship has been taken away. I've got to go back and apply again, and lots of things are there. So elections, you have to go. Now, some countries, some ประเทศ เลือกตั้งทำได้อยู่ที่สถานทูต Supposing Brian is in Thailand, I can go to Thailand to my embassy and vote. Not yet, youngเลย, but maybe some embassies allow. Some embassies you can go if you're working like in England. You're not a Thai and you're working in England or America and you have election. So sometimes some embassies allow you to เลือกตั้ง at the embassy. Okay, all right, my dear friend. We still got a few things to read more, and I'll explain to you more. เดี๋ยวอธิบายมากกว่านี้ยังไม่เสร็จ about elections and voting and women's suffrage. We'll do it next time, okay, because it's หมดเวลาแล้ว okay. So thank you so much and see you again tomorrow for MPA 101. Have a nice evening and be safe.
สวัสดีครับสวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับผมดร.โสภัส โสภาพิมุขหรือว่าปอปุ้ยนะครับผู้อำนวยการสถาบันการศึกษาทางไกลวันนี้มาพบกันนะครับในบทเรียนที่เป็นสื่อมัลติมีเดียก็ให้ทุกคนเข้าเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดด้วยตามปกตินะครับเบื้องต้นเลยนะครับในการเรียนทางไกลเนี่ยนักศึกษาก็สามารถเข้าดูสื่อที่เป็นวิดีโอหรือมัลติมีเดียของเราได้ที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้นะครับอ่านตำราเรียนนะครับที่สำคัญที่สุดนักศึกษาก็ต้องทำแบบฝึกหัดทั้งหมดให้ครบเช่นในวิชาเรามีแบบฝึกหัดทั้งหมด15หน่วยแล้วก็ต้องทำทั้งหมด15หน่วยนะครับต้องทำให้ครบแน่นอนครับแบบทดสอบก่อนเรียนแล้วก็หลังเรียนมันก็เหมือนกับว่าเป็นการวัดว่าก่อนเรียนเรามีความรู้มาแค่ไหนใช่ไหมครับแล้วหลังจากที่เราผ่านทั้งแบบทดสอบบทเรียนต่างๆผ่านทั้งแบบฝึกหัดแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเราก็มาวัดด้วยแบบทดสอบหลังเรียนกันว่าเรามีความรู้เพิ่มขึ้นแค่ไหนก่อนที่จะถึงการสอบปลายภาคที่กำหนดครับเรื่องของการติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับการเรียนทางไกลนะครับเราอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่นักดังนั้นเนี่ยเรื่องของข่าวสารเนี่ยหลักๆเลยผมอยากให้ดูที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักซึ่งทีมงานของเราเนี่ยได้อัปเดตข่าวสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นสอบวันไหนอย่างไรนะครับหรือว่าการประกาศอะไรต่างๆเนี่ยขอให้ยึดที่หน้าระบบการเรียนเป็นหลักเรามีการอัปเดตตลอดเวลาแล้วก็นะอยากให้นักศึกษาเข้าสักอาทิตย์ละ2 ครั้งเนี่ยผมว่ากำลังดีนะครับถ้าพูดถึงเรื่องการพบปัญหาต่างๆซึ่งเราเรียนทางไกลเราต้องมีปัญหาบ้างอยู่แล้วอาจจะไม่เข้าใจตรงนู้นตรงนี้อะไรยังไงนะครับพิเศษเลยของเรานะครับก็มีโอเปอเรเตอร์หรือว่ามีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลตอบไลน์แอดของเราอยู่นับ10ชีวิตนะครับนักศึกษาก็ทักเข้ามาเลยครับในไลน์ @btude นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างอันนี้ชัวร์ที่สุดเราจะมีเจ้าหน้าที่ที่เขาดูแลระบบอยู่แล้วตอบคำถามของเราได้ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคนพวกนี้จะดูแลระบบของเราแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกคนทำงานอะไรให้เรียบร้อยดูวิดีโออ่านหนังสืออีบุ๊กอะไรมาเรียบร้อยแล้วก็พบกันนะครับหลังจากทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็พบกันที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรานะครับแล้วพบกันทุกคนครับผมเมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียนสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพร้อมที่จะทำให้คุณเรียนและทำงานไปด้วยได้ทั้งงานและความรู้ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียนไม่กระทบงานประจำเรียนได้ทุกสถานที่เรียนได้ทุกเวลาเข้าดูเทปการสอนฟังการบรรยายทำแบบฝึกหัดรับผลคะแนนเพียงเท่านี้คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีเปิดรับสมัครแล้ววันนี้02 800 6800 5